إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn permet nou pou et parmi zot. E le tem ki nou finn swazir kom nou refleksion, li enn size ki inportan pou sakenn parmi nou, koumansan par bann sef de fami, bann mama, bann papa, e mem answit pou nou bann zenn etidian e etidiant, kouma nou finn apel li, nou finn met nou tit enn mesaz inportan a tou bann paran konsernan ledikasion akademik de nou zanfan. Nou tou nou kone sistem dan lekel nou pe viv, pei dan lekel nou viv. Alor, kan ariv lemwa zanvie, kiksoz ki preokip nou, ki preokip bann dimoun e zot zanfan, li pa toutafe an zanvie, li koumans bien avan. Li koumans depi apartir rezilta lane presedan. Answit, li kontigne, vedir an zanvie avek larantre, avek, vedir, bann prosedir dan sa sistem la. Bann frer e bann ser, li bon mo dir zot, ki li nou bann paran, ki li nou bann zanfan. Mo pa'nn vinn la kom enn kelkin apar ki, koumadir, inn vinn tir lor zot. Non. Mo enn parmi zot, mo enn parey kouma zot, mo enn paran parey kouma zot. Mo pe viv dan mem pei ki zot pe viv. Mo osi, mo pe trouv seki zot osi zot pe trouve. Seki mo pou dir la, seki zot pou tande la, se kiksoz ki nou tou nou temwin de sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn dir nou dan Lekoran, nou natir insan, insan, so natir sa, li tom dan loubli, li tom dan laneglizans, avek letan li tom dan laperdision. Donk, bann frer e bann ser, sa se nou lobzektif. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Konsey noumem, nou bann frer, nou bann ser, nou bann mama, nou bann papa, nou bann zanfan, nou bann zenn, sirtou nou bann zenn, parski se bann relev de demin, sa bann zenn la. Sa seki nou bizin pa bliye. Seki sak mama, sak papa, li bizin pa bliye. Wi, lamor, Allah tousel kone kote, me selman dan larealite, vedir, nou touzour kone ki sa bann zenerasion ki pe leve la, sa bann zenes la, se zot bann ki pou kontigne le travay, nou travay, komansan dan nou responsabilite dan lakaz, responsabilite dan masjid, dan lasosiete, dan tou lezaspe de lavi. Alor, akoz sa ki li inportan, nou gagn traka, nou bann zenn. E ki traka? Nou pa kapav gagn zis traka zot manze bwar. Li pa pou zis de nou par ki nou gagn zis traka manze bwar, linz, larzan, pocket money ki nou donn nou zanfan. Pli inportan ki sa, nou bizin gagn traka kalite ledikasion ki nou zanfan pe gagne, ki nou pe done. Nou bizin gagn traka dan ki lanvironnman, dan ki fason nou pe anvway nou zanfan pou gagn ledikasion. Size la an limem, li enn long size, ena boukou etap ladan. Size la an limem, li enn long size. Akoz sa ki nou finn dir, li pran trwa sesion. Enn, premierman, pou nou pa fer long, long sesion ki nou dir ou boukou, me selman ou'nn rapel bien, ou'nn rapel zis tigit. Trwa sesion, dan trwa sesion, konsern, mesaz la, li pou konsern sak enn kategori dimoun. Vedir, li pou konsern le diferan stakeholders dan enn sistem ledikasion. Bann frer e bann ser, dan nou sesion dozordwi, an bref, mo pou sinpleman ansam avek zot. Mo dir bien ansam avek zot, pa apar de zot. Mo dir, mo redir li kom enn paran, kom enn sitwayin, kom enn mizilman, enn manm de sa oummat la, ansam, anou fer enn analiz de la sitiasion ki nou pe trouv anfas de nou e anou esey kone ki erer nou bizin pa fer. Ki erer nou bizin pa fer. Nou pa'nn vinn pou dir eski bizin avoy zanfan lekol oubien non, ledikasion akademik bizin oubien non, non, nou pa'nn vinn pou dir sa. Pena sortir de la, ledikasion akademik, li ena so linportans, li ena so rol dan lavi nou bann zanfan. Me nou finn vinn pou dir ki ledikasion akademik, li ena de faset. Napa pran enn sel ladan. Si ou finn pran enn sel ladan, par oubli oubien par lignorans oubien par neglizans, la ki li vinn move. La ki li vinn move. Pran li kom enn mizilman avek konsians ki ou napa dan enn sosiete, ou napa dan enn pei a vokasion islamik. Ou pa dan enn pei ki pe et gouverne par Lislam. Donk, bann frer, ledikasion akademik dan enn sosiete kouma Moris, enn pei ki pa enn pei islamik, dan enn sosiete kot dimoun ena enn tandans materyalis, kot dimoun ena enn tandans konpetision, enn sistem elitism, se dan sa kontex la ki nou pe koze la. Se dan sa kontex la ki nou pe fer enn rapel a bann mama, a bann papa, ki prekosion bizin pran. Si nou napa finn pran le prekosion neseser, kot ledikasion akademik dan enn sosiete materyalis kapav amenn nou? Bann frer e bann ser, Tou sa bann pwin ki nou pou elabore la, mo koumans par dir ou, so solision, se samem ki nou pe anvi konsiantiz ou. O mizilman, o mizilmann, ledikasion akademik, li enn nesesite, li enn must, bizin li, me selman pa o detriman de ledikasion islamik, kouma boukou pe fer. Avan ou dimann mwa, be eski ena dimoun pe fer sa? Mo pou dir ou, mo pou dir ou parski mo dan domenn la. Mo pou dir ou parski nou pe viv realite la. Mo kapav dir ou taler, dan enn 2 an, 3 an, kitfwa seki apel madrasa, pou bizin met kadna dan laport. Sa nou sitiasion kot nou ete la. Sa nou sitiasion kot nou ete la. Dan enn 2 an, 3 an, kitfwa nou pou bizin met kadna dan laport madrasa. Parski fason ki dimoun pe konsevwar ledikasion akademik, fason ki dimoun pe donn zanfan, pe donn priorite a ledikasion akademik o detriman de ledikasion islamik, alor sa se enn erer. E la, ou pou al trouv boukou bann negativite dan ou lavi, dan lavi ou zanfan, dan ou lakaz, dan ou sosiete. Kouma nou pe temwagne. Bann frer e bann ser, parmi bann mefe de ledikasion akademik, mo redir ankor, ki napa repoz lor enn baz islamik. Le mefe dan ledikasion akademik ki napena kom baz Lislam, ki napena kom baz enn bon akida tawhid, ki napena kom baz enn bon konesans de la sunna otantik. Li ena sa bann mefe la. Parmi bann mefe, se premie, e parmi bann mefe pli danzere e destriktif, li fer nou negliz ledikasion din. Dan sa sistem ledikasion ki nou ena se nou, dan enn sistem elitism, dan enn sistem materyalis, sekilaris, parmi bann premie mefe, li fer twa napa konn linportans ledikasion islamik. Enn realite. Plis ki trwa kar popilasion mizilmann dan sa minorite ki nou ete la, azordi finn priv zot zanfan depi ledikasion islamik akoz ledikasion akademik. Bann frer e bann ser, li pa le moman pou koz konsernan linportans, lobligasion de la konesans islamik, me mo bizin dir ou ki ninport kot sa Allah finn koz konsernan konesans, ninport kot sa Allah finn onor bann zan de la konesans, Allah finn koz, Allah finn fer eloz de la konesans, Allah finn fer eloz de bann savan, Allah finn fer eloz bann ki se konsernan ledikasion islamik. Se konsernan ledikasion islamik. Sa lobligasion, vedir ledikasion obligatwar la, li koumans par ledikasion islamik. Se pa sa ledikasion akademik la. Al-Maqdisi, Imam Al-Maqdisi, rahimahullah, li dir, وقد كان السلف يؤثرون العلم على كل شيء. Nou bann salaf, zot ti pe donn priorite a la konesans islamik, konesans de din, lor tou kiksoz. Zot ti pe donn priorite konesans islamik lor tou kiksoz. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, konesans konsernan bann lalwa Allah, konesans konsernan ahkam, la Ramadan pe vini, kouma gard roza, ki sunna, ki obligatwar, ki pa gagn drwa, ki makrouhat, ki bann kiksoz detestab, sa bann konesans la, li oblize ena priorite lor bann lezot konesans. Enn parmi bann parol ki bann dimoun, vedir bann Western civilization, enn parmi bann kiksoz ki zot repros bann dimoun, bann Arab, se parski bann la zot met lanfaz dan zot lekol, montre kouma fer lapriyer, dan zot lekol, montre kouma gard roza. Zot pa montre, vedir zot pa montre sa ledikasion akademik la. Vedir pou bann la, sa enn defayans sa. Sa enn defayans sa. Pa montre zanfan saoudien, pa aprann angle, pa met lanfaz lor angle. Selman, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, enn zanfan arab, vedir li ankor peti, li ankor zenn, me so akida tawhid, masha Allah, ladorasion Allah subhanahu wa ta'ala, kouma fer ibadat Allah lor sunna. Parski se sa ki Allah finn fer faraz lor nou avan sa lot la. Si mo'nn konn sannla la o detriman de lot la, la li enn erer. E sa ledikasion akademik la, li napa pou profitab pou mwa. Me si mo'nn konn sa lot la, mo'nn konn sannla enn tigit, oubien mo'nn konn li ansam, la, vedir mo pou kapav pran seki bon e seki mo rezet seki move, gras a sa ledikasion islamik lor lekel, vedir mo ena kom baz. Li inportan, bann mama, bann papa, nou konpran sa realite la. Bann ser frer e ser ser, konpran enn realite, konpran enn kiksoz. Get konbien letan enn zanfan li depanse dan lekol, konbien letan li depanse dan aprann din. Fer sa kalkil la. Nou tou kone dan enn zour konbien lertan ena. Gagn lapenn, Allah pou poz mwa kestion, Allah pou poz ou kestion. Allah pou met nou dan tribinal la. Allah pou poz kestion. To ti ena enn garson, to ti ena enn tifi. Dan sa 24 er tan la, konbien letan ladan li ti angaze dan la resers de la konesans akademik? Konbien letan li ti angaze? Konbien letan to ti angaz li dan la resers de la konesans de din? Pou bizin reponn dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Sakenn parmi nou, tou seki apel mama, tou seki apel papa, pa zis mama, papa. Sa analiz la, li konsern osi bann responsab de la sosiete, bann dirizan de la sosiete, bann dirizan de bann lekol. Tou bann ki dan enn fason ou d'une autre, direkteman ou indirekteman, anba li, vedir li ena la responsabilite de fer ledikasion bann zanfan. Li konsern tou sa bann dimoun la, sa analiz la. Ser frer e ser ser, konbien zanfan, realite, si, kouma dir, ou anvi konn laverite, ou anvi konfirme, pa zis dan enn masjid, pa zis dan enn landrwa, al enn tipe partou, gagn lapenn demande konbien zelev ena dan madrasa, konbien zelev ena dan landrwa, konbien zelev vinn madrasa. Ser frer e ser ser, lamazorite zelev, lamazorite paran nepli trouv linportans madrasa. Lamazorite paran nepli trouv linportans madrasa. Konbien zanfan akoz lekol, akoz leson, apartir Covid la, pli masak, pli krim ankor. La, lontan, bann zanfan ki ariv dan siziem, ou kone osi ou pou gagn zot, vedir maternel, first, second, trwaziem, katriem, sinkiem, omwin 5 an, ou kapav gagn zanfan la. Ou dir, siziem la, on dire, kouma dir, ou fer enn provizion touzour. Me zordi la, apartir Covid, apre ki sistem la inn debalanse, zanfan sinkiem pe konpoz siziem. Zanfan sinkiem pe konpoz siziem. Alor, sinkiem mem li fini, trouve ki, be, pa pou kapav vinn madrasa. Li pa ankor konn lir Koran. Li pa ankor konn regleman tajwid, li pa ankor konn labaz de Lislam. Li fini angaze dan enn konpetision e parmi bann premie rezolision ki so mama, papa e li inn trouve, se pena letan pou aprann din. Pena letan pou aprann din. Ou enn temwin, konbien papa, ale konbien papa ki, si so zanfan, li kone so zanfan pa pe gagn letan aprann din, pa pe gagn letan al madrasa, konbien papa ki so zanfan akonpagn li dan kozri? Konbien papa, konbien mama ki so zanfan akonpagn li kan li pe vinn ekout enn kozri? Ser frer e ser ser, enn realite dan lekel nou pe viv. Ser frer e ser ser, ledikasion akademik parmi so bann mefe azordi, li enn kiksoz ki, kan ou finn angaze ladan, ou finn plonze. Se enn kouran, kouma mo dir ou taler la, enn sistem elitism. Vedir enn konpetision feros. Pe bizin donte depi koumansman, pe bizin kravase pou gagn akademi, pou gagn meyer kolez, star school. Alor, dan sa konpetision la, lizie inn ferme, pa pe gete dan ki direksion pe ale. Pa pe gete dan ki direksion pe ale. Deziem mefe sa sistem ledikasion dan enn sosiete materyalis, sekilaris, li fer nou zanfan, depi so zenn laz, bliye ki ena enn faraz lor li ki apel salat. Mezir longer lavi ou zanfan, konbien lane ki travers dan lekol, dan kolez pou nou zanfan? Konbien tan nou zanfan pou travers dan lekol, pou travers dan kolez? Ser frer e ser ser, swalat, si enn zanfan, depi so laz primer ziska li ariv kolez, e li ena enn paran ki met lanfaz lor ledikasion akademik, pandan ler lekol pa gagn swalat. Kan fini lekol, aster ena leson. Lekol la fer koumadir gouvernman pe obliz twa 9 er a tel ler. Kont to gre, hein, kont to gre. Koumadir nou pe konsol noumem la? Kont nou gre, nou avoy nou zanfan lekol e ki li pa gagn Zohar, li pa gagn Jummah. Me kan lekol la fini, leson la, kisannla ki swazir sa? Ler leson la, kisannla ki swazir? Sa ler leson la, kisannla ki swazir? Parski sa, se twa ki swazir, o mama, o papa, oubien twa, zenn garson, zenn fi. Se twa ki swazir. To konn bien sa ler la, sa ler leson la, Asar pou ale, Magrib pou ale. Bien tigit zanfan ki pran kont. Kouma leson fini, li pou rant dan masjid, li pou fer so swalat, oubien li pou fer so swalat avan ler termine. Sa bien tigit sa. Ser frer e ser ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, kom mama, kom papa, kan zanfan pe gagn 7 an, amenn zot masjid avek twa. Kan li gagn 10 an, bat li, fer li fer swalat. O mama, o papa, nou finn tom dan enn kouran. Nou pe get lezot. Nou'nn bliye ki nou, nou lobzektif li enn lot. Nou lobzektif li pa bannla zot lobzektif. Nou pa get lavi parey kouma bannla get lavi. Pou bannla sa apel progre. Ki progre apel sa? Ki progre apel sa? Pran laz 10 an vinn laz 20 an. Pandan 10 an, to zanfan konbien swalat li'nn rate? Si li'nn resi fer zis Fajar, oubien li'nn resi fer zis Esha. Pandan 10 an, trwa ler swalat. Ki progre nou apel sa? Kan, koumadir, zanfan inn devie, inn koumans gagn tou sort kalite problem, tou sort kalite diab, tou sort kalite seytan pe manifeste dan li, aster nou pou galoup, nou pou galoup par isi, nou pou galoup par laba, nou pa pe realize ki nou'nn fer avek sa zanfan la. Enn responsabilite ki Allah finn met dan nou lame, ki fer apel nou responsible party, zis pou signe. Li'nn gagn lorea, vinn signe, zis pou sa ki apel nou responsible party. الرجال قوامون على النساء. O bann papa dan lakaz, o bann zom dan lakaz, nou zom dan lakaz, parski nou ena lotorite dan lakaz. Allah pou kestionn nou konsernan sa lotorite la. Pran kont, bann frer e bann ser. Si nou finn tom dan loubli, si nou tom dan loubli oubien dan neglizans, remersie Allah ki al-zikr finn vini. Le rapel, li profit bann ki ena iman. Ser frer e ser ser, zis kom enn rapel, tou sa bann hadith ki mo pou site la, nou tou ki la, petet nou deza tann li, nou deza konn li, me kapav petet nou oubliye li. Nou natir sa insan. Les nou rapel noumem, get ki kantite li grav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ترك ثلاث جمع تهاونا بها طبع الله على قلبه." Celui qui quitte trois Jummah par négligence, Allah met sele lor so leker. Konbien zenes mousalman, popilasion etidiantinn, zis dan konze lekol li gagn Jummah. E sa bann zenes la, dan konze lekol osi, get ki ler zot vinn Jummah. Zis avan swalat debout. Parski li fini perdi linportans Jouma, li fini perdi dan so lavi. Linportans Jouma inn perdi, khotba, sa pena okenn valer, formalite pou li sa. Pandan konbien bann ane li viv koumsa? Kan li konze, alor zot tou pe ale, me kouma mo pou res deor? Si mo pou res dormi, mo pou gagn problem avek mo lam la oubien avek mo fami. Mo leve, mo ale, mo rant dan masjid. Zis 5 minit avan swalat, debout. E kouma salam, li pe sorti, li pe ale, li. Enn zenes mousalman pe grandi lor la, ki to pe atann avek sa dimoun la, demin li vinn enn dirizan masjid? Ki to pe atann avek sa kalite dimoun la? Ki progre to kominote pou trouve avek sa kalite zenes la, avek sa kalite, li finn grandi lor sa kalite Lislam la? Li pou vinn danzere pou noumem, bann frer e bann ser. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "من ترك ثلاث جمعات من غير عذر", celui qui quitte trwa Jouma san okenn exkiz valab, "كتب من المنافقين", li et ekri parmi bann mounafik. Cher frer e cher ser, pa zis Zohar, me si apre lekol, kouma mo finn dir taler la, pe al pran leson, ena namaz Asar. Konsernan namaz Asar, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله." Deryer ki mo pe galoupe mwa? Prosperite mo zanfan. Prosperite mo zanfan. Mo pe galoup deryer sekirite mo zanfan. Sekirite danplwa mo zanfan. Manze, bwar mo zanfan. Eski li dan to lame sa? Eski li dan mo lame sa? O papa, o mama, eski li pa dan lame Allah sa? Rizk mo zanfan, eski li pa dan lame Allah? Me ki mo pou al dir avek Allah? O Allah, be to ti kit sa lor mo responsabilite. Allah pa'nn kit sa lor nou responsabilite. Se pa mwa, pa ou nou responsabilite sa. Rizk pa nou responsabilite sa. Nou'nn gagn anbete. Bann ki pena iman, sa bann la zot lobzektif sa. Bann la ki krwar dan laprosperite koumsa, dan sa fason la. Bann la ki krwar ki sa ki apel reisit, sa ki apel reisit, to'nn resi protez to zanfan depi enn soley, me selman to pa'nn resi protez li depi enn dife ki 70 fwa pli for ki sa dife ki to kone lor later la. Apel sa progre. Cher frer e cher ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki finn rat namaz Asar, se koumsi li finn perdi tou so fami e tou so rises, li finn res tousel. Li finn res tousel. Le Profet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki perdi enn namaz Asar, san okenn rezon valab, li'nn barbad. Mwa ki mo pe dir mo garson, pa kas latet. Allah konpran li. Pa pou nanye ki to'nn rat namaz. To leson ti inportan. Nou'nn konpran tou lanver, nou pe fer nou zanfan konpran lanver. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki abandonn salat Asar, so bann aksion vinn nil. Selwi ki kit namaz Asar, so bann bon aksion dan sa lazourne la vinn nil. Enn namaz Asar. Konbien zour pe ale dan lavi nou bann zanfan? Konbien zour pe ale dan lavi nou bann zenes? Pena namaz Asar. Pena namaz Asar. E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, li perdi tou so bon aksion. Deza, dan sa konpetision ki li ete la, li pena letan mem fer bon aksion. Li pena letan fer bon aksion. Li preokipe avek so letid. Sa tigit bon aksion li pe fer la, li pe perdi li. Eski apel sa progre, cher frer e cher ser? Eski nou apel sa progre? Cher frer e cher ser, pena okenn dout. Se zis nou iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith la la, li dir, nou fer defet, get dan sa hadith la ki li dir. Li dir so bann aksion vinn invalid. حبط عمله. So bann aksion vinn nil, vinn invalid. Cher frer e cher ser, ledikasion akademik dan enn sistem materyalis, sekilaris, ledikasion akademik ki napa repoz lor enn baz islamik, lor enn bon akida, ledikasion akademik dan enn zanfan ki lao li napa ena enn mama, enn papa, ki zot iman solid, ferm, ki zot konsian ki ena enn kont pou al rande, enn amanat sa, sa bann zanfan la. Li devie nou depi lobzektif. Li devie nou depi lobzektif. Lobzektif d'enn mizilman lor sa later la, se realiz tawhid, fer ibadat Allah. Bann frer e bann ser, Allah pe dir dan soura 51, ayat 56, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre ni djinn e ni insan, exsepte pou fer ibadat zis pou mwa. Enn lobzektif, li res enn lobzektif. Enn lobzektif, li res enn lobzektif. Alor, ninport kan enn lot kiksoz apar ibadat Allah pe vinn lobzektif dan mo lavi, dan lavi mo zanfan, dan lavi d'enn mizilman, kan enn lot kiksoz pe vinn enn lobzektif ot ki lobzektif pou lekel Allah finn kre li, sa mo apel deviasion la sa. Tansion ou krwar devie vedir ou'nn aret vinn masjid ou al legliz aster. Tansion ou pe krwar sa ki apel deviasion. Tansion ou pe krwar zis sa ki apel deviasion. Ou kapav ankor pe dir ou mizilman, me ou'nn kit sirat al-mustaqim. Ou'nn kit lesemin drwa, ou'nn devie depi lesemin drwa. Komie dimoun ki pe anvi al Port Louis, me selman inn pran bis Curepipe? Par erer. Par erer, li'nn pran bis Curepipe. Eski nou dir, non, lakoz to'nn fer erer, to ariv Curepipe? Bis la pa pou ale Curepipe, li. Li pa pou ale Port Louis, li. To bizin desann depi ladan, to pran enn lot bis, to pran bis Port Louis, inshallah, to gard lespwar pou al Port Louis. Erer ki nou pe fer. Nou pe krwar ki nou pou al dan nou lobzektif, e bien ki nou pe rekonet ki nou finn mal pran bis. Donk, avan ki li tro tar, nou gagn kouraz, retrakte, korize, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, retourn ver nou din, retourn ver Allah, onor lobzektif pou lekel Allah ti finn kre nou. Mwa mama, mwa papa, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn konfie mwa sa responsabilite la pou fer mo garson, pou fer mo tifi konpran to lor later Allah pou fer ibadat Allah. To lor later Allah pou fer ibadat Allah. Be aster, si momem mama, momem papa ki ena sa devwar la, si momem mo lobzektif inn devie, kalkil ou, ki sitiasion sa zanfan la? Ki sitiasion sa zanfan la? Ser frer e ser ser, ledikasion akademik ki depourvi de ledikasion islamik, ki napa repoz lor enn baz islamik, se enn ledikasion ki so direksion, parmi so bann mefe, li katastrofik, li fer nou negliz nou axirat. Pena pli gran perdision ki sa. Pena pli gran defet ki sa. Malgre to garson, li pe amenn enn kalite lapey dan lakaz. Malgre ki to garson, so nom pe paret lor tou zournal, toulezour, sa travay ki li fer la. Selman, konsernan lavi fitir, pena nanye dan so lavi. Zis materyel, zis materyel, zis dounia. Parski sa ledikasion ki li'nn gagne la, inn fer li konpran samem apel arive dan lavi. Samem apel progre dan lavi. To ena enn bon travay, gro lapey, to pe roul zoli loto, to pe gagn zoli tifi pou marye, to pe res dan sato. Ki to manke? Ki to manke, mo beta? Ki to manke, mo beti? Tou to ena. To mank axirat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه." Selwi ki fer axirat vinn so preokipasion, selwi ki fer axirat vinn so preokipasion, Allah ranpli so leker avek rises. Konpran sa hadith la bien e kone, bann frer, kouma eski nou, nou'nn devie. Nou'nn konpran tou lanver e nou pe fer nou zanfan konpran tou lanver. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone, atraver nou, sa profet ki li'nn anvwaye, sa mesaze ki li'nn anvwaye, selwi ki axirat so preokipasion, Allah ranpli so leker avek rises, وجمع له شمله. Allah subhanahu wa ta'ala rasanble so bann zafer. Allah rasanble so bann zafer, li trouv so bann zafer vinn fasil zwenn. Vedir fasil li zwenn debout. Sa, konpran li dan nou koze kreol li koumsa. Li zwenn so debout fasil. وأتته الدنيا وهي راغمة. Dunya vinn ver li a kontreker. Dunya vinn ver li a kontreker. E lekontrer, ومن كانت الدنيا همه, selwi ki dunya vinn so preokipasion, selwi ki fer dunya vinn so preokipasion, leve dunya, dormi dunya, li reve osi dunya mem. جعل الله فقره بين عينيه. Allah fer lapovrete dans ant so de lizie. Kot li gete, li pe trouv lapovrete mem. Li pe trouv li mizerab mem. وجمع له وفرق عليه شمله. Lao ki ti dir, Allah fer li zwenn debout fasilman. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala eparpiy so bann zafer. Samem bann dimoun ki to tann zot dir, pe fatige plis ki bizin, napa pe resi zwenn debout. Allah inn separ so bann zafer. ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. Li napa pou gagn depi dunya, exsepte seki Allah finn ekrir. O bann papa, o bann mama, mu'min, mu'mina, ki'nn amenn iman an Allah. Nou'nn krwar an Allah, ki se Allah ki finn fini dekret dunya nou zanfan. Se pa sa, se pa nou partisipasion feros dan sa konpetision agresiv ki apel ledikasion akademik, dan enn sistem materyalis, elitism. Se pa sa ki pou amenn, ki pou sanz qadar nou zanfan. Se pa sa ki pou sanz qadar nou zanfan. Bann frer e bann ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou konpran sa verite la. Nou terminn avek sa hadith la pou respekte letan. Al reflesi lor sa hadith la. Al reflesi lor sa hadith la, bann frer e bann ser. Demann ninport ki paran ki'nn vinn enn viktim azordi dan sa kouran lekours dan ledikasion akademik. So preokipasion, la, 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 ena paran pa pe dormi. Kifer li pa pe dormi? Kolez ki so zanfan gagn, li pa pe satisfe. Li pa pe dakor. So zanfan ti bizin gagn akademi, pa'nn gagne. Pe tap tou laport la. Depite, minis, tou pe tape la. Subhanallah. Taler gagn enn mwa, so garson pa leve pou fer namaz Fajr an jamaat. Zame, li pa'nn trouv sa okenn problem. Pena okenn stres. Kot nou pe ale, frer? Kot nou pe ale, ser? Kot nou pe ale? Koran, Koran, pa lir ditou. Zame mo'nn trouv sa enn problem. Mo garson pa lir Koran. Zame on dire mo'nn gagn sousi. On dire, koumadir, traka pou mwa sa. Kifer mo garson pa kontan lir Koran? Kifer mo tifi zame mo trouv li ena lanvi pou trap Koran? Selman, lekol fek rantre, premie zour leson, mo tifi pa'nn ale. Mo strese. Mo pe gagn traka. Mo plore tou. Mo plore avek mo tifi dan lasam. Kifer to pa al leson? Mo pe peye, mo pe fer sakrifis, mo pe peye. Ser frer, ser ser, bann mankman pli grav ki sa dan din nou zanfan. Enn zour, si nou pa'nn montre enn remor de konsians, eski nou pa viktim de sa sosiete materyalis la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من طلب الدنيا", selwi ki li finn vinn enn dimoun ki so preokipasion se sers dunya. Selwi ki so preokipasion se sers dunya, أضر بالآخرة. Leprofet d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman sa dimoun la, li pe andomaz so axirat. Selwi ki inn zet li plin plin dan sers dunya, li pe andomaz so axirat. ومن طلب الآخرة أضر بالدنيا. Selwi ki li'nn zet li plin plin dan sers axirat, li pe andomaz so dunya. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فأضروا بالفاني للباقي." Mo konsey zot, mo konsey zot, andomaz seki efemer e pou zot gagn seki pou zot gagn seki pou reste. O mama, o papa, eski to pa'nn gete komie zenes inn kit dunya omilie parkour? Komie inn trime, inn aprann gramatin tanto? Pa'nn gagn lokazion fer swalat, oubien mem roza pa'nn garde. Inn konpoz lexame, ti pe atann enn zoli rezilta. Lavey, ti ena randevou avek Malakal Mawt. Komie koumsa nou'nn trouve? Komie koumsa nou'nn trouve? Me nou zis gete, nou zis tande. Nou bizin tir leson. Nou bizin tir leson. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa rapel la enn rapel profitab pou nou. اللهم علمنا بما ينفعنا. اللهم انفعنا بما علمتنا. O Allah, fer nou profite avek seki to ansegn nou e fer seki to ansegn nou, fer donn nou li kom enn konesans profitab. O Allah, protez nou kont shaytan e so bann manigans. O Allah, protez nou kont febles de nou iman, febles de taqwa. O Allah, protez nou kont le fleo de nou sosiete. Protez nou kont preokipasion dunya e le materialism. O Allah, rekonpans bann frer pou zot sakrifis, pou zot zefor dan la resers de la konesans, pou zot latansion. Alor nou rapel zot, inshallah, la kontinite semenn prosenn, vandredi prosin, inshallah, deziem parti de nou elaborasion. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.